Toi programa ia. Ingoa hiva, ma imoa. Ingoa ma imoa e whakahoko atu e he kalapu holanga ko loka siliva. Hoko atu pea e... Mo mau beba mo hoko atu. Hoko atu pea kau hiva huolanga ia o kamata. I he ma imoa o foki ai. O tuk wha o se kau hiva whane lua me la paha. Kore atu ke mo pas katoa mai he hiva kalapu holanga mi kolomotua. Ka whahauka atu nau hiva ma imoa pea taurunga. Kore atu he kalapu holanga ke whakahoko mai a hingoa whiwhine taurunga. Whamore ke ma uia ki he kau whamau.
Ko e loka siriva ane nai ake. Ko e wha ane lua ni. Nau hoko mai ki he Stacey. Ma ke he whoki ai koka hono wa. He kuto e whamau e pia mo e koe ke ngata pe i ono hiwa i koe e mai moa. Ka kuto e whamau i ma ke he pia mo e tau lunga. Ki taimi pe ai ke toki whailonga tu ai kau whamau. Na tau whaamu peke te whaamu mai he MC ai hingoa koe ai kau whinemui. No whahoko e ngahi taualunga koe ai whiawhini. Tui pena ku mau pe he rekoti ko ia e kau whamau. Nā toki whahoko mai pe i hono whakakato ko ia e ngā we pia moe o la ana iange. Me pe whaamu tapu ngā mau ke au taklere ia tu. Tangari ko mau e kau whamau. Kore ke tau hoka toi beki he via fini. Ki he klapa ane rua mi lapa. Whahoko te mai moa pia moe tau lunga. Neu, uno.
ke mo paspasi ko toa mai e hiwa la paha fa oni lua fa ko te mai moa pe taulunga ko le fa ko mai fini taulunga hingoa fi ma u me ka fa mau nga hiwa ko ni o toi ke hoko mai ko le ke fa hoko mai ai fini taulunga pe a toki hoko atu mai moa ko ia e whaha ko atu hei kau hiwa whunga o ne taka ko e otu motu. Hei ko ia ne whaha ko atu leo ko kuia e whamau i e hiwa te whamau ma kehe o e tauruma. Salute,
Maloat, funga ne taka, po mo kau mai ki he peo hi poni, mo mai moa mari tau lunga mari ko e fini. Fa mai ne ki he pas osi ko ia se hiva. Ora mo pas ko do mai ki he kalap te mata. E lo mai viti. Fa ka de mai moa ofa me muri a fuspala. Te fine tau lunga. Tarita kiumi mafi. Pavo pito e te ko ia e tahine tau lunga. Ko e te ngā te me whau. Ko e o tau lunga ane nai ange. Pavofua ko e tamaiki. Yana ta o wongo fo tupu. Ko tarita kiumi. Ko e ki whewhine tau lunga sisi taha ia pōni. Nā ko ta hongo fulu nai. Maloat kalap te mata lo mai vit pure hiva tani lavao mai kau hiva ta mea malo bitoe hiva maloat ke fine ta volunga
Mo mau ve pa mata. Ko rea tuke mouto e pasi i mai e whola o si me i kano polo. Kau hiwa whaka o si aki he pō kātoanga o e pō koeni. Rotonga iau ki whaenga au ka whamau ke whamaa po opo mai ngā hi tūtūni kona whakahako whakako me tau whiau he pō koeni.
ka fa mau ko tari pen ke no fa hoko mai ai ola ko be o fa ta po mo gi fa mau fa atu i mala pe mo fa ya ko ti ai fa malo e di sta to va we fi ben ya na o ku ba to che fai fattoria quindi coi avanti to hoko coi chi va fa fu coi ula che la la ua lo ba viti tolu coi fa de taka fa di ua per di ba fa la osi coi fiore coi mai ua coi ula ki ula che fa di ua lo mai viti tolu kala ula nga fa la osi ni mai fa de taka coi tau longa ula ke whao ne lua ua e whamao ne taka tolu e kora osi pia whaa kala pukolanga pia nima alo mai iti whamao ko ngata mai e tini mao e kora osi pai te kau pai sivi mao e pitu leo na bagi kau ngata hao e kalau kalama falang lang ina tiga ke fakak sia ka ko e le ta o va ver para dai vo fa no hino ko nga fra ma nga ara fa fo no ka holo Kedai fai no ino aku jalo tu ai lago ma fonua ke ta ofi fratu o tu ke. E ku dia ino fa ta tau ni ta kata ko te a I olu ma ya kita. Ko u ke ai tu te ngau ma ya kita ai. Ai ia ko ma ke ke. O si alo fo ke me ai te mi fa ma ma ni la yo lao. Ka pa te ngau a ki ha me a ta ke. Kako whamalo la heo mito ki kau whatu taanga ko ni. Ko e urua ki o ko mahanga ai hiwa loa mai viti pia mo e whola osi. Ko e ua o mahanga e whaane lua pia mo e kalapu o langa. Ki ka whamau, ina whakakato ai kolo kalama poni, mo i ola ko i au tau whanongoa i ea whakoe ni. Ko rea peki e hoko toi pe whawhangalangi tau kolo kalama pa ko whakawheti heni ai tōndare kita ki waa ko i ke pule whakakolo. Patungau e nai ngau e whakalatu whanua, manasi fōki moana ki ni whakahau atu ai rea whamalo. Tapu mo e lupe o ke kapa e taua. Tapu mo e whuka o ke ulingia. Tapu mo e mahina o ke tuka atoa. Tapu mo e mai tunga o toa kone whatapua. Ka e whaapaka i le whamalo. Kua silava e mai whamalo e. Ka tupe neke whawhonga whakata te tau whatumia e pōni. Patene whamalo e tōmare mia. E ka whawhalangalangi.
tu mo taimi mo me mai ke bobo ke ka to mo ia fa fini te no vada pe fa malo me fa malo pe a pege na ka ukiwa na ka mai e poni pe mo do ka kai ka popo mo tu mo nga mo ka mo lava mai ke tau ka nga popo a me ka venga ko ni foto e ko mi ta mamata ta ko no ke pa to lo mo ke popo ke fula ai ngai ungang mo tu fa holo ko ia ko fonua ne mo ku lahe ngahi beo ta fa la ka na hake mai ka ke mai mo ke ke tau ke popoa ke funua ke beteria na ko la pe ka ona fa ka to fa malo te re malanga to fa atu ki he tokondare kit e he punga fonua na sfo kimona e whakakato atu e taurea whamalo o via whakoini. Ko tonga vea ku gai whakaamu ki whuaki a ilewa a ngahi toki whakamooni koeni o e ki ngahi pare me kau ikuna o ngahi toki whakahounga ki he ngahi kau hiwa kotoa pe nau kau mai he programa ko e via fini. Pe ko kore whakamore atu ki he tare ki tapure o tuku mai taku mamata kene whakamore tokon mai ki hono whahoko atu ngahi tohi whamoni ko ni ke tangata minista kene hanga o ki whaki atu ki he kau ikuna o e pōni. Ko e ikuna i he hiwa whaufo'ou na ikuna i he kalapu pōlanga. Ua, kalapu lo mai hiti, kalapu te matami lo mai hiti, whaufo'ou. Tolu, kunga o ne takami nau toka. Kore atu i he whakafofonga o e ngahi kalapu ni pōlanga, kang mau heti pa mu whamore mai ke mao atu ko mau pare. Iyo ko ka whafonga hana kalap te mata. Iyo kalap pōlanga me mai pe, lama mai pe. Kalap pōlanga o ikuna ia i hiwa whakafoko. Kalap lo mai viti. Kunga o ne kaka ko kōru ia i he whakafoko. I whau po'ou ai pe, ko i whau lele i taha, na ikuna ia hi. Kalap te mata. Ua fola osi. Fola osi, whaufo'ou. Ko fola osi na, kua tahan whaufo'ou mai fola osi. Kalapu pōlanga, kua whaufo'ou mai, ko ua ia i e whaunarei taha. Mahanga ia mo kalapu whao ne lua. Hoko atu ke hikuna o e tau olunga, hikuna i kalapu whaane lua, paha. Hua sunga ane taka, au toka. Ia tolo kola osi, mikano koi.
Folao si me kano polo, wa mo whakafonga hena. Whakafonga hene funga ne taka, lawa mai. Hoko toi pehe ki he kuna o se au koia i mama i moa. Ma uia e he whaone roa mi la paha. Ua kalapu te matami lo mai viti. O tiko ni kakato ia tau ngahi whakapare ki rea whini. Ko e ngahi certificate koni whuaki atu, kai whamalo atu ki he tangarai ministawe pe ki CEO e potu ngāwei ono whakakato e polokalama koni. Ka koe tau hoko atu koe ngahi certificate koni utufa atu te molawa me atu moia ki he whare paanga i hea whainga maari o maua ki ho mōpare. Ka ki mua ke mua atu ke whare paanga ku laki kore whamore more atu pang mōtoro ke mō ki i awhi angi i he office kang mamata hanga koe na koe ki he taonga pasi i halawuna pia toi hanga mai i he malai wa inga koe ni o whanau o kore atu ke mō lawangi ki ai a pongpongi ke whakapau i angi a ngahi certificate ko ni mo ngahi pare ko ni ki mo pa to lava mo ia ki fare panga malo abi hoko to ile ba ki tonga frase ta pol kalama ko e ta lot ko frafe e behene vefikau lang pi flet ki ne famor moro fra ose pol kalama via fin ke ta lotu au to fa malo atu iki kui ho ka mai po makatunga e mau ikuna ai polo kalama fafo fa po ko ni ho ka mai malabe o ha ngai ka u ba ngai fa mari e mo fa long kai ka mai si ka u fu mui na fa no ta malabe o ka u ka u fa si bi fa ka to fa tongi e po ko ko winga e mau ikuna po ko ni nai ka mai la mari o ya fi ko la ba polo kalama ka mana ka ke mau mai tu ko ka me ato e ek falang-langi o pokoi. Pia mau mātou kuat, mau kore atu lau mare mani o ni malu i mātou le halawhana. Mau kore atu ha manu mo hatapuak, ke he potu ngāwe koe ni, hoko atu ngai pokalama a bongbongina mo i tonga wiki koe. Mau kore ngai nanga do bia Sisu Klais ko alo, ka ko mau whamui. E mea ni baka kreso ta wiki ko Sisu Klais, o whae atu au ka ta mai whiohimu lau mare mani o. Tutuku e mau tolu ko tobe he poni pa wana hiri, ka whai beota ngata. Amen.